Hola mi gente, hoy le tengo un video espectacular. Antes de semana de Thanksgiving y el Día de Acción de Gracias, se me dañó el triturador. Así que ya ustedes saben que tengo que repararlo, porque en la semana, pues ya ustedes saben, empezamos a cocinar y hacerme comida para todo el mundo y se empiezan a empezar ahí cosas de comida. So, vamos a cambiarlo, voy a empezar de scratch. Yo lo probé, hice unas cuantas pruebas que piden que se hagan, pero que se dañó se me quemó el motor. Así que yo tengo uno nuevo, fui a Home Depot y lo compré. Home Depot no me paga, por supuesto. Y acuérdense, yo no soy ninguna profesional, no soy ninguna profesional, solo trato de hacer las cosas por mí misma. Así que ustedes siempre lean las instrucciones y si necesitan que alguien profesional le haga sus cosas, pues mire, busque a alguien profesional, pero por lo menos yo trato de hacer mis cosas yo misma. Así que vamos a continuar. Primeramente, usted va a bregar con electricidad. Si usted no quiere que tener los pelos parados, hágame el favor y tumbe la caja. Así que usted busca el fusible, que es el que dirige la electricidad a su triturador de comida y lo apaga. ¿Ve? El mío está aquí. El mío está aquí. Aquí. Y lo apagué. ¿Ve? Este es el... Ay, Dios mío, espérate, que esto me sigue a mí. Este es el switch mío de mi casa. Yo lo tengo todos, los tengo aquí escritos, cada uno para lo que es. Así que es el número 8, ahí está prendido, lo apagué. Y ahí entonces cuando yo voy a mi cocina para verificar, pues no hay ningún sonido. No hay ningún sonido. Y también vienen unos instrumentos que usted puede saber si hay corriente o no hay corriente. Yo lo voy a buscar, ¿verdad? Es un tester y así yo sé si hay corriente en la toma. Más esa toma mía es para la luz del washer, lavadora de plato y también entonces es para entonces el triturador de comida. De esa manera yo sé. El mío hace y hace eso quiere decir que el motor no sirve. Le hice unas cuantas cosas que yo le voy a enseñar que ellos le dicen qué hacer para ver. Le apreté el reset, le hice todo eso, nada sirvió. No hay nada encajado, es que no sirve. Así que seguimos. Ahora voy a buscar un tester para ver si tengo electricidad en esa área. Ok, aquí tengo mi tester. A ver si lo pueden ver bien. Y yo va a sonar si hay electricidad. Si no hay electricidad, no suena. Este no es el sitio, pero aquí estoy probando para que ustedes vean cómo sonaría si hay. ¿Ve? Y hay una lucecita. Así yo sé que está corriendo electricidad. Eso lo venden en cualquier lugar, Home Depot, donde... Acuérdense, ya yo quité la corriente. Ahora vamos para acá abajo. Vamos a ver, ¿verdad? Aquí está mi extractor. Déjenme virarlo. Aquí está mi extractor. Y miren los cables. Los cables, el extractor. Ya ese extractor está ya, parece no hace nada. Yo traté. Aquí abajo, que quiero enseñarles, déjame si yo puedo colocar la camarita. Aquí abajo se encuentra este, este que está aquí, espérate, este que está aquí, ese es donde uno coloca, ahí, eso, es donde uno coloca, para destrancarlo. Uno mete una cosita que yo le voy a enseñar ahí, y uno ahí se supone que lo pueda destrancar. Entonces, este que está aquí al lado, ese que está ahí, así lo puedo, porque se me hace difícil. Ajá, este es el reset. Uno que después que lo destranca con eso, le aprieta el reset y se supone que era arranque. Pero a mí no me trabajó nada de eso, ¿ok? Aquí están los cablecitos míos. Yo voy a tratar de desmontar eso porque el que yo compré tiene sus propios cables. Eso después entonces despego esto para colocar mis nuevos cables. Y ahí es que voy a verificar si hay corriente para no estrocutarme.
Ok, este es el que compré. Este es el caballo de fuerza que él tiene, el medio caballo de fuerza. Es el mismo que tengo ahí. Y es la misma marca. Hay diferentes marcas que puede comprarlo en Home Depot. Pero yo decidí en comprar el mismo. Comprar el mismo. Así que. Y entonces, ¿qué trae esto adentro? Esto trae. Déjame. Esto trae. Trae. Para registrarlo. Las instrucciones. Le dice que usted necesita. ¿Verdad? ¿Qué material usted necesita para cambiarlo? Ay, esto está como vivo. ¿Qué material usted necesita? ¿Qué herramientas necesita? Está en español, inglés, francés. Todo eso te dice que necesitas ahí. Y yo tengo básicamente casi todo, porque yo lo que tengo es que cambiar esto nada más. Y él te va explicando. Y te dice las bases, pero como ya yo tengo uno, es para que reemplazarlo. Así que vamos a seguir buscando. Ok, ahí tengo ya todas las herramientas que necesito, de estría, de paleta. Tengo el nuevo triturador de comida, las instrucciones para no tener que subirme cada jato. Entonces, ahí es que voy a bregar con mi triturador, ¿verdad? Tengo el medidor de corriente y vamos a empezar a comenzar. Y ya no tengo electricidad, ¿ok? Ya no tengo electricidad, que eso es lo que voy a ver, ¿ok? Así comencemos. Ok, ya tengo aquí, ya estoy aquí y vamos a empezar a desmontar. Vamos a empezar a desmontar. Voy a grabar también para que ustedes puedan ver lo que estoy haciendo por debajo. Puedan ver también lo que estoy haciendo en la parte de abajo. Esta es la parte de arriba. Esto lo voy a desmontar. Y esta es la parte de abajo de la electricidad. Ya voy a chequear. Voy a chequear que yo tenga electricidad aquí con los cablecitos. Y está muerta. Esa continuidad está muerta. Entonces, voy a comenzar a sacar esto. Ups, va a botar el agua. Un pañito aquí para que no se moje todo. Hay que tener un pañito. Dejé poner un pañito para mi celular también, que está grabando, para que no se moje todo. ¿Está bien? Ahí tenemos, sacamos. Saqué esos dos tornillitos, ¿verdad? Y ahora retrocedo, ¿verdad? Acuérdense que si no necesitas cambiar eso, no lo cambie. Yo voy a cambiar voy a poner este anillito que va aquí, ¿verdad? Y entonces voy a sacar ahora esos que están arriba. Esos que están arriba y voy a sacar el cable de corriente. Ese lo voy a sacar, ¿ok? Ahora ya saqué el de arriba, ahora voy a seguir con lo otro. Bueno, no hagan como yo. Ahora voy a buscar un martillo para poder sacar esto de aquí, ¿verdad? Porque eso va a unas pestañitas ahí. Esta dice ahí, pues se puede dar vuelta, pero yo no voy a hacer nada de eso. No doy vuelta de nada de eso. Esto hay que sacarlo completo porque si ustedes ven, esto tienen que ir metidito. Y por eso es que dice que necesitan un martillo, ¿saben? Necesitan un martillo
para esa parte de ahí. Así que yo estoy dando instrucciones, pero o sea, mire, haga la lista esta que tiene aquí, que yo por no seguir la lista, por eso que estoy metida en problemas. Me tengo que levantar otra vez para la casita a buscar todo eso que está ahí, dando instrucciones. Por eso le digo, yo no soy profesional, no haga como yo. Ahora voy por ahí para abajo otra vez. Ya tengo el martillo. Ese esposo mío tiene todo regado allá en la casita. Pero así es la cosa. Uno arregla y él desarregla. Ahora con este martillito vamos a coger y vamos a tratar de sacarlo como le dije. ¿Verdad? Esta partecita de aquí. ¿Ves? Esta partecita de aquí. Vamos a sacarla. Ahora vamos a... Se queda no es fácil. Vamos a sacarla. Entonces, es bien importante porque al usted sacarla, sabe que se puede caer y se puede usted lastimar las manos. Ponga algo que pueda sostenerlo cuando él vaya a caer, ¿verdad? Y así pues usted también puede protegerse. Vamos a ver. Vamos a ver cómo yo puedo hacer esto. La cosa es que se menea. Esto es lo que usted tiene que menearlo para sacarlo, ¿verdad? Pero lo que podemos hacer es que con esto lo colocamos aquí y le damos unos cantacitos. Oh, también, si no de esa manera, ¿dónde está el destornillador de paleta? Esto yo lo aprendí con mi abuelo. Le puede dar así, él va cediendo. Y él va cediendo. Está durito, pero lo vamos a sacar pronto. Ahora dame una pausita para yo concentrarme. Por si acaso me tardo bastante. Ok. Mire, esto es un truquito. Usted le pone en el agujerito y le da a la parte de atrás. Esto tiene un agujerito ahí. Ese es el truquito, ¿verdad? Que yo le puedo decir ahora mismo. Déjame mirarlo. En esta partecita de aquí, yo estoy poniendo este destornillador ahí. Y entonces con el martillo le voy dando. Le voy dando a aquí. Y eso entonces va aflojando poco a poco, ¿ok? Vamos a seguir. Vamos a seguir. Todavía tiene duda, verifique que no tenga electricidad, ¿verdad? Verifique siempre. No está muerto. Ellos venden unos que usted puede hacer, enchufarlo. Este está conectado directo allá atrás a la máquina de lavar platos. El que yo puse en Puerto Rico, yo lo conecté y había hecho un enchufe detrás. Y era mejor porque así yo lo que hacía más que lo desconectaba y lo conectaba y ya. Y pues así te lo venden. Pero este no. Este ellos lo montaron de esa manera. Ahora vamos a seguir por la electricidad, sacarle los cables. Ok, positivo, ground, negativo. Ellos metieron todo eso allá adentro. En otro momento yo no lo haría. Este es el ground. Va puesto en la parte baja. Fácil. Se oye fácil, pero no lo es blanco con blanco, negro con negro. Siempre es bien importante tener cuidado. Saber, mira esto, cómo está. ¿Verdad? Saca con mucho cuidado. Verifica otra vez si tienes corriente. Esto está muerto, ¿verdad? Siempre yo los desconecto de allá,
yo lo desconecto de allá, de la caja. ¿Ve? Este va a venir con este, usted va a ver. Y estos son los que ellos colocaron, estos gruesos. Ahora vamos a quitar el ground, ¿verdad? Vamos a quitar el ground que tiene aquí. ¿Okay? Yo le digo, esto usted tiene que tener cuidado. Si usted no sabe nada de esto, usted hágame el favor y búsquese un profesional. Yo estaba mirando que en Home Depot le cobran por este trabajo $299. Pero lo que pasa es que usted ve todo el trabajo que es. No sabe, no es que es fácil. Todo el trabajo que conlleva cambiar esto. ¿Ok? Así que es mejor pagar $299. Usted se evita todo este problema si usted de verdad no sabe. Pero por lo menos tiene una idea de qué es lo que tiene, lo que conlleva. O cuál usted debe de comprar. Yo, en estos momentos, lo que yo hubiese hecho, que yo creo que hubiese sido más correcto, hubiese hecho para enchufarlo aquí mismo. Esta misma toma, hubiese puesto un enchufe ahí y me hubiese comprado uno que yo lo hubiese enchufado ahora mismo y no tengo que pasar todo este problema. Sino, se daña, lo único que tengo que hacer es desenchufarlo. ¿Ves? El que tengo nuevo viene con esto. Yo lo voy a enseñar ahora. El que tengo nuevo viene con esos dos cablecitos que están ahí adentro. Yo los busco ahora. Esos dos cablecitos. Ok, este es el nuevo. Ahora yo le voy a abrir esta puertita aquí. Aquí acuérdense que era lo que yo quité. Que está allá. Voy a abrirle la puertita porque aquí dentro están los cables que vamos a conectar. Perdónenme en la posición de la cámara, pero así ustedes pueden ver, ¿verdad? Así que viene. Los cables van a estar introducidos aquí, ¿saben? Ahora yo lo voy a sacar. Ok, le quité el botoncito. Esto estaba así. ¿Ves? Le quité el tornillito. Está aquí. Y aquí. Ya, mira. Aquí están los cables. Y aquí es donde usted va a poner el ground. ¿Ok? Así que aquí tenemos blanco, negro, tierra y el ground. ¿Ok? Y ahora vamos a montar eso. Créalo.
algo tan sencillo se me ha convertido en algo tan complicado. Fue que se me salió, se me hace bien difícil. Primero, las manos mías están un poquito chavaditas, ¿verdad? Pero ya lo conseguí. Tuve que soltarlo de nuevo, meter los cables de nuevo, virarlo, pero nada, lo conseguí. Ahora voy a tratar de apretarlo de nuevo. Bien, porque no se crea, estos son cables 12 gordos, son cables gorditos. Y meterlos por ahí, por eso sale mejor comprarlo enchufado, que se pueda enchufar, que hacer estos injertos, que a la larga pues es un poquito más trabajoso. No es que no sea nada que no podamos, pero es más trabajoso. Si usted puede poner mejor un enchufe o puede poner un receptáculo, es la palabra correcta. Un receptáculo, pues usted ponga un receptáculo y lo único que tiene que enchufarlo y desenchufarlo si tiene que cambiarlo. Pero da la casualidad que cuando compré la casa, pues no estaba así. Ahora, ya usted vio el problema y todo eso. Ahora tengo que colocarlo este aquí, y después colocar eso, porque esto ha sido guerra. Esto es guerra. Solo un tornillo le puede hacer la vida de cuadritos. Un tornillo, ¿verdad? Y pues nada, pero no hay nada que no se pueda. Esto se llama tolerancia, poquito a poquito, y tratar de hacer el trabajo. Eso es todo, con tranquilidad. Tuve que pararlo porque si no iban a estar ahí hasta el año que viene. ¿Ok? Así que ya lo coloqué. Mire, metí bien eso. Ahora, después que yo ponga esto, ya se me va a hacer más fácil colocar los otros cables, ¿verdad? Porque yo creo que este, como es gordo, un cable bien gordito, se hace bien difícil. Pero ya yo saqué los otros dos cablecitos ahí y poquito a poquito ya lo tengo. ¿Ves? Ya lo tengo. Ya apreté bien eso ahí. Ya lo tengo. Ups, sorry. Ahora ya tengo mis cables. Ahora voy a proceder a colocar estos dos cablecitos aquí y colocar eso adentro. Tuve que soltar todo esto de otra vez. Y ahora voy a darle vuelta a esto, a ver si podemos darle vuelta sin ningún problema. ¿Verdad? Tuve que sacarlos más. Solté esto. Y ahora pues vamos a entrarle. Ok, así que voy a terminar poco a poco. Ya ustedes ven, voy a colocar estos dos y a seguir. Ay. Eso es como todo en la vida. No hay nada fácil, pero no es imposible. Las cosas no son fáciles. Muchas veces pues después amamos lo que hacemos, pues porque costó trabajo. Ok, so, esto es una lección de vida. Todo en la vida es una lección de vida. Ok, ya tenemos eso. Ahora vamos blanco con blanco, ¿verdad? Yo tengo esto. Porque mis deditos no me ayudan mucho. Pero hay una cosita que ustedes, ¿verdad? Ahora pueden, importante es que hagan el contacto. ¿Ves? Hacen el contacto ahí. Entonces, algo que yo les sugiero es que le ponga estos protectores. Le ponga tape. Yo le pondría tape, ¿ves? Y estos protectores. Pero si tiene estos protectores no necesita tape. ¿Verdad? Para eso es esto. Eso está en usted. Si quiere ponerle unos protectores, le puede poner protectores. Y quiere ponerle tape, le pone tape. ¿Ves? Ya está unido. Ya está unido. Y entonces el negro con el negro. Ya tenemos el ground. Eso evita que haya un cortocircuito. Y ya. Es cuestión de aprender a manobrear esto. ¿Okay? Y esto es, como le digo, a veces las cosas dan trabajo, pero no porque dé trabajo no la vamos a hacer.
o no tenemos sueños en la vida que podamos hacer. Ahí, espérate. Vamos a empezar con las manitas. Aquí me pongo las manitas, yo le doy la vueltita con eso. ¿Okay? Comente. Bueno, hay veces que dicen que si los pones así, porque a mí no me gusta ponerlos así, a mí me gusta es darle la vueltita. Voy a sacar el dedo. Darle la vueltita. ¿Eh? Es mejor darle la vueltita. No quiero partir el cable, espérate. Siempre hay sale uno cabezón en la familia. Siempre hay uno cabezón en la familia. Mira su familia, mira si hay uno cabezón. Que tienen que hacer como ellos digan. Pues este es como ellos digan, no como yo diga. Entonces, otra cosa es que si pongo el dedo, pues no puedo darle la vuelta. Ok. Y ya. Ahí está unido. Ahora vamos a hacerlo con la cosita esta. Vamos a unirlo. Y vamos a darle vueltita. Ok. ¿Ves? Ahora ya tengo mi ground, ya tengo todito. Y ahora voy a proceder a meter todo eso adentro. ¿Verdad? Y seguimos. Ahora voy a meter todito adentro, que me quede bien chévere, para que no va a haber un cortocircuito. Miren qué bien quedó. Lo puse todito bien chévere adentro, el cablecito, el ground, y ahora lo voy a cerrar. ¿Cómo va? ¿Ok? Bueno, ahora vamos a proceder a colocar esto aquí, ¿verdad? Para entonces que me quede, para que estos dos tubitos estén. Yo le puse esta gomita que trajo, se la puse aquí porque aquí es que va. Y entonces ahora vamos a ver cómo yo voy a poner esto aquí y que me quede ahí. Esto es bien pesado, ¿ves? Esto es bien pesado. Ay, ay. Me metí un jiquetazo ahí al teléfono, perdónenme en esa. Bueno, vamos para ver, vamos para encima. Vamos para encima. Vamos a ver. Ah. Bueno, tanto estuve manobreando hasta que lo conseguí. Ahora estoy tratando de subirlo, ¿verdad? Y espero que esté ahí. Bueno, yo creo que es así. Yo creo que... Espero que ahí esté cayendo. Déjenme ver. Yo creo que es hasta ahí. Me está apretando.
Yo creo que es ahí. Está cayendo más o menos igual que el otro. Y ok, ahora vamos a ir y vamos a poner los breakers, ¿verdad? Que acuérdense, quitamos los breakers. Ay, algo bien importante. Está prendido. Por eso es que uno tiene que tener mucho cuidado. Estaba prendido. Ay, vamos a ver. Vamos a ver ahora. A poner los breakers. Ahora. Por eso, ¿vio? Tiene que tener cuidado. El reguero que tengo aquí. Pero tengo un reguerito aquí. Pero vamos a ver. Vamos a prenderla. Siempre prende. Tienen que tener el agua fría. Porque se daña. Eso se calienta y se daña. ¡Ah! Ya tengo triturador nuevo. No está liqueando. Todo está nítido. ¿Y? Tremendo trabajito hice. Bueno, espero que les haya gustado. Parece que está muy cerquita mi cara. Ahí. Bueno, espero que les haya gustado. Ya yo terminé. Acuérdense, Olga y Luis y Olga, si les gusta, denle like. Y o si no, share. Acuérdense, nosotros no somos profesionales, pero a mí me gusta hacer mis cositas en mi casa y trato de hacerlas siempre y cuando yo pueda, por supuesto. Pero si no, pague. Es difícil, pero no imposible. Ya por lo menos tengo un extractor, gracias a Dios. Y se me hizo un poquito difícil, pero yo creo que es la fuerza de levantarlo. Pero mientras tanto, Dios me lo bendiga. Gracias, manténganse. Si disfruten mi contenido, denle like. Dios me lo guarde. Hasta la próxima. Chao.